مقتل جورج فلويد وغيره ومقتل السيدات في أتلانتا وغيرهم ما هو إلا دليل على ما نقوله، على أن حقوق الإنسان داخل أمريكا ليست في أحسن حال وفي أحسن صورة. وهذه الحوادث هي مجرد نماذج، إنما هناك كما قلت آلاف الحالات الأخرى في جميع الولايات الأمريكية بالاستثناء. وبالتالي فأمريكا تعاني من نقص خطير في مجال حقوق الإنسان، ولا يجب أن يكون هذا الأمر مصدر لانتقاداتها لأي دولة أخرى في العالم. I think saying that the United States is a beacon of human rights is a fallacy. At least going by the recent evidences that we have seen of gross human rights violations in the US, especially of Black Americans, and lately of the killings in Georgia, in the Atlanta area, of the Asian Americans. I think it is just now that, as they say, you can fool some people sometimes, but you cannot fool all the people all the time. How much the treatment of detainees in Guantanamo base or in Abu Ghraib in Iraq or in the secret CIA prisons supportive of the claim of being a beacon of the human rights. Something must be seriously wrong in USA in spite of growing manifestation of domestic racism, still feel comfortable to lecture other countries on human rights. Estados Unidos siempre ha tenido, digamos, un doble discurso sobre lo del tema de los derechos humanos. Con el tiempo ha quedado en evidencia cada vez más. Tiene muchos aliados que violan los derechos humanos de las mujeres, de las minorías sexuales, de la oposición política y mira hacia otro lado. Pero tiene, digamos, otros gobiernos que no se alinean con los Estados Unidos y esos son acusados de violadores de los derechos humanos. Pero hay otros países aliados de él donde no dice nada e incluso le vende armas, ¿verdad? Entonces, para violar los derechos humanos contra su población o contra países vecinos.